Nyob zoo ib tsoom noog, hnub no kuj muaj ib tug kwv nws sau ntawv tuaj kuv piav tso nws lub neej, nws ho kom kuv muab nws lub neej coj los tham zoo ib yam ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau noog, es peb noog tag txhob ntaus nqi dab tsi thiab. Txawm peb sawv daws los noog nws zaj neej neeg ho uas txuas ntxiv no kuv ho tau muab tham ua ib zaj dab neeg. Txij li thaum tus kwv no nws muaj li 3 xyoos los tias 4 xyoos na yog, ces nws niam nws txiv ho tau mus ua laj ua luam, tsis muaj txoj hmoo tus niam tus txiv tau los ua tsheb sib nrau, nkawd ob leeg tau tas sim neej tib si, thiaj tso tus kwv no tseg nrog rau nws niam ntxawm thiab nws txiv ntxawm lawv nyob. Nws niam ntxawm thiab nws txiv ntxawm lawv los kuj tsis muaj me nyuam li, txawm tias lawv twb sib yuav tau ntev ntev xyoo lawm los tsis yug tau muaj ib tug tub, tsis yug tau muaj ib tug ntxhais. Twb yog vim li ntawd lawv thiaj hlub hlub tus kwv no. Ces twb muaj li rau xya xyoo rau tom qab tus kwv no kuj loj li 10 tawm xyoo lawm. Tus kwv no tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm pib yug tau ib tug me tub. Txij li thaum lawv yug tau lawv tus me tub no ces lawv cia li tsis hlub tus kwv no lawm, ua rau tus kwv no nws tsis muaj chaw nyob thiab nws ho tsis muaj tus hlub. Txawm nws niam ntxawm thiab nws txiv ntxawm lawv tsis hlub nws lawm los nws kuj ho tsis muaj ib qhov chaw mus li. Nws ho lam nrog nws niam ntxawm thiab nws txiv ntxawm nkawd nyob li nws muaj li 17 xyoo ces nws ho pib mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau ntawm lawv lub zog thiab. Twb vim nws lub neej yog li lub neej ntsuag tsis muaj tus hlub tsis muaj tus nyiam, mus txog qhov twg los txhua tus ntxub. Nws tus hluas nkauj niam nws tus hluas nkauj txiv lawv ib yam nkaus, lawv tsis nyiam cov neeg pluag, lawv haj yam tsis nyiam cov neeg ua ntsuag. Nws tus hluas nkauj niam nws tus hluas nkauj txiv tau tswv txiav lawv txoj kev hlub, tsis pub lawv sib tham haj yam tsis pub lawv sib ntsib. Tab mas lig dhau lawm, tus kwv no nws txoj kev hlub thiab nws tus hluas nkauj txoj kev hlub twb loj thiab dav dhau lawm, lawv sib tso tsis tau. Txawm tus hluas nkauj niam tus hluas nkauj txiv yuav tswv txiav npaum li cas los lawv yuav sib tham kom tau xwb. Sib tham tau ntev lawm, tus kwv no ho thov tus txiv ntxawm kom tus txiv ntxawm tau nqis tsev hais tus hluas nkauj ua nws tus poj niam. Tab mas tus txiv ntxawm nws ho tsis kam, txawm nws yuav thov npaum cas los nws tus txiv ntxawm nws kuj tsis kam nqis tsev hais nws tus hluas nkauj ua nws tus poj niam. Nws tu siab dhau vim rau qhov tsis muaj niam tsis muaj txiv. Ho nws tus txiv ntxawm los pib li thaum nws muaj nws tus me tub lawm ces nws ho tsis hlub tus kwv no lawm thiab. Daim qab los tsis tau nrog luag noj, khaub ncaws zoo yuav tsis muaj nrog luag hnav, tsheb zoo yuav tsis muaj nrog luag caij. Phooj ywg los lawv mus qhov twg lawv tsis xav hu yus vim yus yog ib tug tub ntsuag xwb, nrog lawv mus los lawv tsis xav yuav yus mus. Tam sim no loj hlob xav yuav poj niam, txiv ntxawm tsis kam nqis tsev hais, tsis muaj niam tsis muaj txiv yuav los pab yus. Tus txiv ntxawm tsis kam nqis tsev hais nws tus hluas nkauj los ua nws li poj niam, nws tu tu siab heev, nws thiaj ua ib siab tawm mus ntau zog rau lub nroog Pab Nees, ua ib siab hlo tseg nws tus hluas nkauj cia, vim rau qhov tias nws nyob los tsis muaj ib daim nyiaj qhov twg yuav los thov lwm tus mus pab hais nws tus hluas nkauj ua nws tus poj niam, nws thiaj ua ib siab ncaim mus ntau zog. Txij li nws mus tau li 2 xyoos ntxiv, nws kuj ho muaj tau 19 xyoos lawm, nws kuj ho npaj yuav rov qab los, los es yuav coj nws tus hluas nkauj los ua nws tus poj niam. Tab sis xyov los vim txoj moo los yog tias vim dab tsi, nws los txog ces nws tus hluas nkauj twb nyuam qhuav mus yuav txiv tau li ob hnub ua ntej lawm. Ntuj, lub neej no cas txhua txhua yam tsis zoo ho pib los txog ntawm nws xwb. Nws thiaj tu siab ntsho rau lub neej no, yog vim dab tsi nyuam qhuav yus los niam txiv tau tso nws tseg. Tsis ntev ntawd txiv ntxawm niam ntxawm tsis hlub nws. Dhau ntawd nws tus hluas nkauj tau tso nws tseg mus yuav tus tshiab. Txawm li tus kwv no tau tham nws lub neej rau kuv ces tseem tshuav ntau thiab tseem tshuav ntev heev, tab mas tsam no twb lig lig lawm kuv yuav mus pw tsev. Cia tag kis mog kuv mam tham txuas ntxiv. Qhov ntawm no ces yog ib qho tom tab kuv muab tham tso peb sawv daws noog xwb. Cia nej sawv daws theo dõi kuv los tias follow tso kuv ces kuv tso zaj txuas ntxiv no nej mam tau saib mam tau noog nawb.